Nɛr malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ lɛr mi ji̱ di̱t mi go̱o̱r ɔ dee kɔn liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛ wut, kɛ kui̱ wut kɛ mɛn cɔal kɛ Bol Mel. Bol Mel ɛn täämɛ cɛ tuɔk ɛn ɣöö ca jɛ nyɔk mi jakä jɛ rɛy wec kä Uganda. Bä thurdɛ bä jɛ nyuak yɛ kɛɛl. Ca jɛ jak rɛy wec kä Uganda, ala ram kɛl mi wä cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱ Kiir Mayardit. So nɛmɛ jɛn dan lat kɔnɛ right now, ala ŋuani bikɛ ku wee jiɛk. Ram ɛmɛ ala ku lät ci lät ni practice. Ŋi̱i̱c jɛn rɔɔdɛ duɔ̱ɔ̱p dan bɛ kuäär bɛ jɛ naŋ kɛ jɛ. Ŋäc kɔn ɛn ɣöö nɛmɛ mi ŋäc kɔn diaal ɛn ɣöö bi tuɔɔk. Ɛn täämɛ mi ruac kɔnɛ, ca Bol Mel, ca jɛ jak ɛn ɣöö bɛ wä kä Uganda, gua̱a̱th ɛmi, okay, bɛ His Excellency President Salva Kiir Mayardit bɛ wä cuɔ̱ŋ kɛ gua̱a̱thdɛ. Nɛmɛ wa jɛn the 12th high level meeting of the Regional Oversight Mechanism of the Peace, Security and Cooperation Framework for the Democratic Republic of the Congo and the region. Mi lɛr rɔɔdɛ mɛ gua̱a̱th mɛ mi liŋ yɛn mɛ, ɛ dol mi wa dol kɛ kui̱ Congo, mi dee wäni Kiir Mayardit. Ɛŋu mi ci Kiir Mayardit wä kɛ jɛ kɛ Kiir Mayardit jɛn la wäni ciaŋ. Na thiec rɔɔdiɛn ɛ gɔaa. Mi cɛ ku tuɔɔk ni ɣöö täämɛ bi Bol Mel bɛ kuac jɛ ramɔdan ɛ ba jakä ni jɛ kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Ɛŋu mi gui̱c yɛn ɛn täämɛ kä kumɛ South Sudan? Ɛŋu mi tuɔɔk? Cäŋ ëë canɛ ruac pan kä jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ te tuɔɔk kam Tiger Division kɛnɛ SSPDF. Sorry, Tiger Division kɛnɛ UPDF la kum Uganda. Dee ni Uganda kɛn dee ni South Sudan cikɛ dee rom pan kä jɛ wala pan. Ɛŋu mi rom kɛn kɛ jɛ? Tëë mi cia liŋ ɛn ɣöö ɛ wa lath kɛ kɛ gua̱thdan ti Tiger Division tëë thi̱n kɛ ji̱ Tiger Division, ɛ kɛn itin kɔn tin gaŋ kɛ kuäär kiɛ gaŋ kɛ Kiir Mayardit. Cakɛ go̱r nɔ dee kɛ Kiir Mayardit gaŋ ɛn mɔɔr. Kɛ ɣöö di dual naath kɛ ɣöö dɔ̱ŋ Kiir Mayardit dɔ̱ŋ gua̱a̱r dee ka̱n kɛ buɔ̱m, ɛmɛni gua̱a̱r puɔ̱ny ni Bol Mel dɔ̱ŋ dee ka̱n kɛ buɔ̱m. Ɛ jɛn the reason ëë nööŋ kɛ dee ni kɛ jɛ. Right now cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö la thuɔ̱k gat ɛmɛ, ram mi jɔɔc ɛn ɣöö ɛ jɛ ram nan ba ka̱m kɔm, ba ka̱m kɔm ɛ Kiir Mayardit. Ɛ cäŋ bi rual bɛ ri thi̱n bä, rual bɛ ri thi̱n, yes, ŋäc kɔn diaalɛ. But wut ɛn thɔ̱ŋ mi nyuuth ɛ jɛ gua̱a̱n ɣöö ɛ ram mi mɔ, ca kuany already. Kɛ ɣöö jiɛɛn ɛ rɛy wec kä Juba ɛ wëë ɛ la representative kɛ kui̱ Kiir Mayardit. Ɛnɔnɔ. Thiec ni ɣöö nɛ, where is His Excellency President Salva Kiir Mayardit? Kiir Mayardit ja̱a̱ni, ja̱ gua̱a̱th ɛn diɛn. Kä gua̱n di̱t ŋotdɛ ci kɔn nɛn jälɛ. Ɛ riey nhial dee ilɛ dhalɔ kɛ köt. Kä riey nhial mi jälɛ jɛn kɛ nhial dee i̱ nyuur, dee cup kiɛn te bi airport, dee jɛ cu receive thi̱n, dee rɛ duɔl wä attend, dee rɛ luny jɔk. Ɛ cɛk. Ban mi la̱t kɛ mɛ, ɛ wun ɛ Bol Mel, ala ramdan, ka̱n mi nɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëë ram mi wä kɛ gua̱a̱th Kiir, diɛw jɛ jɛn cäŋ ɛ nhiam kä ɣöö bɛ nɛn ɛn ɣöö bi Kiir Mayardit, nɔ bɛ wut ɛmɛ bɛ jɛ ja̱k kɛ gua̱a̱thdɛ. Ko ɛn duŋ Kɔŋgo wa lat dɔ, ŋäc kɔn ɛ Kɔŋgo tëë rɛy ko̱r, yes, Kɔŋgo tëë rɛy ko̱r, wut ɛ ŋäc kɔn, wut ɛ naan la kuäär Kɔŋgo, Kɔŋgo tëë rɛy ko̱r, kɛ nɛy tin kɔn in cɔal M23, ti ko̱r tëë thi̱n. Ɛnɔnɔ. But ɛ Kiir Mayardit, ɛ jɛ ramdan dɔ̱ŋ dee wä, mi dee ruac ɛmɔ dee jɛ wä liŋɔ. Ɛŋu mi jak wut ɛmɛ kä wee yɔ? Okay. So nɛmɛ ɛ question kɛɛl Kiir Mayardit ja̱a̱nɛ. So jɔw ɛmɛ jɛn jɔw dan dee nyuak yɛ kɛɛl ni ɣöö ci wut ɛmɛ, Bol Mel cɛ jiɛɛn ɛn walɛ, wëë rɛy wec kä Entebbe, wëë rɛy wec kä Kampala, inɔnɔ, kɛ ɣöö bɛ wä duɔl kɛ kua̱r ɛn kɔ̱kiɛn ɛn kɔn tin ca cɔɔl rɛy wec ɛn wi̱nɛ mi la kua̱r wi̱nɛ diaal. Kɛ ɣöö ba duŋ Kɔŋgo ba jɛ wä lat kä jɛ ramdan ɛ ca kuany ɛ ci wä. Ɛ jɛn jɔwdan ɛ go̱o̱r di nyuak yɛ kɛɛl. So jɛ nɔ kuäärun, ko gat ɛmɛn tɛmɛ mi guic kɔn ɛmɛ, bi kɔn dɔw banɛ jɛ lut thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛ a beni. Ɛn jɛn dan go̱o̱r di nyuak yɛ kɛɛl, bia tekɛ mal, bye bye.